üldine tervis kortermajadel on väga varieeruv, kuid üldjuhul hakkavad nad oma eluiga täis saama. Loetakse 50 aastat ühe maja nagu elueaks. Ohukohtadest vanade majade puhul on esmalt rõdud, teisalt külmasillad ja külmasildades tekivad hallituse probleemid. Enne renoveerimist oli maja väga väsinud välimusega ja sisekliima vajas ka parendamist. Rõdupaneelid betoonist olid kaetud samblaga ja lähemal uurimisel selgus, et need on ka amortiseerunud. On aja küsimus, millal hakkavad need alla pudenema. Ja meil oli põhimure oli küttesüsteem, et seda ei saanud reguleerida. Ja kui oli liiga palav, siis avati aknad, lasti kogu soe välja. Nüüd seda muret ei ole, saab radikat kinni keerata, aga toas on ikka soe. No, kortermajade kompleksel renoveerimisel 30-40% ringis on võimalik saavutada säästu. Korterühistu peab läbi viima üldkoosoleku, kus võetakse vastu otsus minna siis KredExi täisrenoveerimise peale. Peale seda, kui on otsus tehtud, valib korterühistu välja KredExi poolt tunnistatud tehnilise konsultandi, kes nagu annab juba juhiseid, kuidas läbi viia renoveerimine antud korterühistu puhul. Renoveerimise käigus vahetati meil ära kõik aknad, uuendati küttesüsteem, lisati juurde soojustagastusega sundventilatsioon ja muidugi siis ka väljast fassaadi tööd. Kommunaalkulusid oleme saanud nüüd võrrelda ainult paaril kuul, aga juba on märgata, et soojakulud on vähenenud jõudsalt. Ühistutele, kes kahtlevad veel renoveerimise alustamises või kasulikkuses, soovitaksin kindlasti protsessiga alustada, sest paraneb elukeskkond, tõuseb kinnisvara väärtus, maja on ilus, soe, kena nii seest kui väljast.